Ko hoku hingoa ko Paula Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻi he efiafi Tuʻapulelulu ko eni ki he kamataʻanga ʻo ʻetau polokalama ko ia ki he 2025. Kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e taʻu ni, ʻoku ou fie toʻo ʻa e faingamālie ke ʻoatu ai ʻa e fakamālō kiate kimoutolu. Neongo naʻe ʻikai ke u toe ʻasi atu he fakaʻosiʻosi ko ia ʻo e 2024, koeʻuhi ko ha kiʻi fokoutua naʻe hoko kiate au. Ka ʻoku ou fie ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongoa ʻa e polokalama ko eni. ʻIkai ke ngata ai ka ko kimoutolu ko ia ʻoku mou hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fakalotolahi, ngaahi fehuʻi mo e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi tokoni ki he ngaahi founga kehekehe ʻe toe fakalakalaka ai ʻetau polokalama ke toe lelei ange mei he 2024. ʻOku ʻoatu ai e fakamālō māʻolunga mei he motuʻa ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi lotu mo e ngaahi kole mo e ngaahi tokoni, tautautefito ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui ni, ʻo ʻinasi ai au, kae ʻumaʻā foki hoku fāmili. Pea toe ʻoatu pē mo e kole fakamolemole kiate kimoutolu ki he 2024, koeʻuhi kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi lea ʻi he polokalama ko eni, pe ko ha ngaahi fokotuʻu fakakaukau, pe ko ha ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha talanoa pea mo ha fealeaʻaki naʻe ngalingali ʻoku fepaki mo hoʻo fakakaukau, mo e anga hoʻo tui mo hoʻo ʻilo, mo e meʻa naʻa ke tupu hake pea mo ia. ʻOatu e kole fakamolemole kiate kimoutolu. Mou ʻiloʻi pē ko e taumuʻa ʻetau polokalama ko eni ke tau kumi ki he meʻa ko ia ʻoku totonu mo moʻoni, pea tau nofo ai. ʻA ia ʻoku maʻu e ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu mo moʻoni, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua mo hono finangalo, maʻu ia he feituʻu ʻe tolu. Ko e ngaahi folofola, ko e lea mo e fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui mo e kau ʻaposetolo, mo e tohi fakahinohino ko ia ʻoku ʻomai ke tau ngāueʻaki. Ko ia ko e kiʻi fakamālō ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu. Pea ʻoatu pē mo e pōpoaki kiate kimoutolu e kāinga ʻi Peesi Honuaki Nālalafu ki he 2025, ke hoko ia ko ha taʻu fakahisitōlia ki heʻetau moʻui fakatuʻasino, ke anga ʻetau moʻui lelei, ke anga ko ia ʻetau moʻui fakaʻatamai. Niʻihi ko ē ʻoku nau ʻi he ako ke fakalakalaka e ako, ke aʻusia e taumuʻa ko ia ʻoku fai ki ai e feinga. Ko kinautolu ʻoku ako ki ha ngaahi potoʻi ngāue, ke lava ke maʻu ʻa e ngaahi setifiketi mo e poto ko ia, koeʻuhi ko e tauhi mo e kahaʻu e fāmili, fonua mo e siasi. Ke toe tāpuekina ʻaki kitautolu ha mālohi fakalaumālie ke tau lava ke fepaki mo e ngaahi meʻa fakaeloto ʻo e moʻui ko eni. Pea tau lava ke makupusi pea ikunaʻi, pea maʻu ha fakafiemālie mo ha melino mo ha nonga ki hotau ngaahi laumālie, koeʻuhi ko e natula mo e tōʻonga moʻui ko ia ʻo e fakalakalaka ʻo taimi, ʻo hangē ko ia naʻe kikiteʻi ʻe he kau palōfita kimuʻa. Kae hiliō ʻi he ngaahi ʻū meʻa ko eni, ke tāpuekina kitautolu ha fakalakalaka fakalaumālie, ke lava ke potupotu tatau ʻa e ngaahi ʻēlia kehekehe ʻi heʻetau moʻui, ke lava ke tau matuʻuaki ʻaki e fononga ko ia ʻo e 2025. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e tohi ko ia pe ko e folofola ko ia kuo ʻomai, pea tuʻutuʻuni mai ki he mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke nau ako pea muimuiʻi pea fakatotoloʻi pea feinga ke mahino ʻo toe loloto ange, ʻa ia ko e ngaahi fakahā ko ia ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Ko e Tohi Tapu ia, pe ko e folofola ia ʻa e ʻOtua, kuo ʻomai ke tau ako ʻi he taʻu ni. Pea hangē ko ia ko e talateu mo e fakafeʻiloaki ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻOku ʻomai ia ʻi he fanongonongo naʻe fai ki māmani ʻi ʻEpeleli ʻo e 2020. ʻA ia naʻe fakahoko pe lau mai ʻa e fanongonongo ko eni ʻe Palesiteni Nelesoni pea mei he ngoue pe ko e vaotā toputapu ko ia naʻe maʻu ai ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita ʻa e ʻuluaki vīsone naʻe fakahoko ai ʻa hono fakaava ʻo e ngaahi langi. Pea fakahoko ai ʻa e vīsone ʻiloa ko ia. Ko e mamata ʻa e palōfita ko Siosefa Sāmita ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea aʻu mai ko ia ki he 2020, ko e lava ia taʻu ʻe 200 hono taukaveʻi, mo hono malangaʻi, mo hono fakamoʻoniʻi, mo hono fakahā ki māmani ʻe he siasi ko eni. Ko e meʻa naʻe hoko ʻi he 1820, ko e meʻa ia ʻoku moʻoni. ʻIkai ko ha talanoa, ʻoku ʻikai ko ha fananga. Naʻe ʻikai ko ha talatukufakaholo. Ko ha meʻa naʻe hoko totonu ki he tokotaha ko eni. Hangē ko ia ʻi heʻetau nofo fakamatelie, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻoku hoko ʻi heʻetau ngaahi moʻui ʻoku tau loto ke tau hanga ʻo fakamanatua, ke fai hano fakafiefiaʻi, ke fakaʻilongaʻi, ke fakatahataha mai e fāmili mo e ngaahi maheni, ke fakamanatua ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi heʻetau moʻui. Ko e taha he ngaahi meʻa angamaheni ʻoku tau fai ʻe kitautolu, ko e taimi ia ʻoku hoko ai hotau ngaahi ʻaho fāʻeleʻi. Hangē ko eni ko au, ʻi he ʻuluaki ʻo Tīsema ʻo e taʻu kuo ʻosi, naʻe hoko ai hoku taʻu 71. Ko e meʻa leva naʻe fai ki ai e sio mo e vakai, ko e hā nai ha meʻa ʻoku ou loto ʻe au ke fakahoko, ke fakamanatua ʻaki ʻa ʻeku aʻusia ko ia ʻa e ʻaho mahuʻinga ko ia. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou faʻa hanga ʻo feinga ke fakamanatua ʻi he taʻu kotoa pē, ʻa e ʻaho ko ia naʻa ku papitaiso ai ʻo hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e ʻaho ʻe taha ʻoku ou sio ki ai ʻi he taʻu kotoa pē, ʻoku ou sio ke fakamanatua ʻa e taʻu ko ia naʻe fakahoko ai ʻa e sila mo e haʻi mo e mali ʻi he vahaʻa ʻoʻoku pea mo hoku uaifi pe ko hoku hoa. Pea lahi mo e ngaahi ʻaho kehe, ʻi ai mo e ngaahi ʻaho fakapuleʻanga ʻoku fakamanatua. Pea ʻoku takitaha faʻiteliha leva ʻa e niʻihi ko ia ki he founga te nau hanga ʻo fakamanatu ʻaki pe fakafiefiaʻi ʻaki ʻa e ngaahi ʻaho mahuʻinga ko ia. ʻI he tuʻunuku mai ko ia ke hoko e taʻu ʻe 200 ʻa e ʻuluaki mata meʻa hā mai ko ia ʻa Siosefa Sāmita, naʻe fakakaukauʻi ʻe he kau ʻaposetolo pea mo e palōfita mo hono ongo tokoni, ko e hā nai ha founga lelei taha te tau hanga ʻo fakamanatu ʻaki ʻa e meʻa fakaofo ko eni naʻe hoko. Kapau te ke ʻeva ki he feituʻu ko ia ko Vermont, ʻa ia naʻe fāʻeleʻi ai ʻa e palōfita ko ia ko Siosefa Sāmita, ʻoku tuʻu ai ʻa e fuʻu maka fakamanatu ʻi he veʻe ngoue ko ia pe ko e vaotā toputapu naʻe ʻi ai e palōfita, ʻoku toe ʻi ai mo e fakamanatu ia ʻe taha ai. ʻA ia naʻe fakakaukau pehē hotau kau taki, ko e hā koā e meʻa lelei taha ke fai ʻaki ʻa e fakamanatu ko eni. Te u toʻo ha fakamatala mei he talateu ko ia ʻo e Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au ʻi he uike ko eni, ke tau sio ange pe ko e hā koā e meʻa naʻa nau loto taha ki ai. Pehē ʻe he talateu: ʻOkú ke fakamanatu fēfē ʻa e taʻu 200 ʻo ha meʻa naʻá ne liliu ʻa māmani? Fehuʻi mai eni ia kia koe, pea mo au, ʻi heʻeta ako ko ia ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻa ia naʻe kamata ʻa e ngaahi fakahā ko eni, pea mei he mata meʻa hā mai ko ia naʻe hoko ki he palōfita ʻi he taʻu ʻe 200 kuo ʻosi. Ko ia ʻi he taʻu ni, ʻamanaki ke ta ako ko ia ngaahi fakahā ko eni. Te ke hanga ʻo fakamanatua fēfē ia kiate koe, ki ho hoa, ki ho fāmili, ki he kāingalotu, ki ho ngaahi kaungāmeʻa? Te ke fakamanatua fēfē ia ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē te ke ʻalu ki ai? Te ke hā e ngaahi founga te ke lava ʻo fakaʻaongaʻi ke ke manatuʻi ai ʻa e meʻa fakaofo ko ia naʻe hoko? Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e fehuʻi ia naʻe fakalaulauloto ki ai ʻa e kau palesitenisī ʻuluaki mo e kōlomu ʻo e kau ʻaposetolo ʻe toko 12, ʻi he fakaofi atu ki ʻEpeleli 20:20. Ko e meʻa naʻe fekuki mo e toko 15 ko eni. Ko e meʻa ia naʻa nau ongosia mo mafasia hono fakakaukauʻi. Pea naʻe ʻikai ke fakakaukauʻi fakaʻatamai pē ia. Naʻa nau hanga ʻe nautolu ia ʻo fiemaʻu ke ʻi ai ha tokoni fakalangi, ke lava ke nau hanga ʻo ʻiloʻi ko e hā koā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ki hano fakamanatua ʻo ha meʻa fakaofo peheni kuo hoko ki he faʻahinga ʻo e tangata, talu pea mei he pekia mo e toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne hāʻele hake ko ia ki he langi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ki hono fakaʻilongaʻi ʻo e taʻu ʻe 200 talu mei he ʻuluaki mata meʻa hā mai ʻa Siosefa Sāmita. Naʻe manatu ʻa Palesiteni Lāsolo Mā Nalesoni ʻo pehē, naʻa mau fifili pe ʻoku totonu ke toe fokotuʻu ha maka fakamanatu. Ko e meʻa naʻe ʻuluaki haʻu ko ē ki heʻenau fakakaukau, ki honau ʻatamai, ki honau loto, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fai ʻe kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau fakamanatua ai ʻa e ngaahi ʻaho mahuʻinga ko ia ʻo ʻetau moʻui. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Ka ʻi heʻemau fakakaukau ki he meʻa fakahisitōlia makehe ni, mo ʻene kau fakavahaʻa puleʻanga ʻo e ʻuluaki mata meʻa hā mai. Ko e meʻa ʻe ua naʻe mahino ki he toko 15 ko eni. Ko e mata meʻa hā mai ko eni ko e meʻa fakahisitōlia ia. Pea ʻoku ʻikai ke kei fakangatangata fakasiokālafi ia ki ʻAmelika ni. Ka kuo hoko e talanoa ia ko eni ʻo mafola ʻi māmani kotoa. Ki he feituʻu ko ia kuo hanga ʻe he ngaahi puleʻanga ko fakapolitikale ko ia ʻo fakaʻatā mai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke nau hū atu ki he ngaahi fonua ko ia, ke vahevahe ʻa e ongoongo fakafiefia ko eni. Ko e meʻa naʻe mafatukituki ai ʻa e fakakaukau ko eni. ʻUluaki, ko e meʻa naʻe fakaofo. Ua, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia ʻi ʻAmelika ni, ʻi he feituʻu ko ē naʻe hoko ai e talanoa ko eni. Ka kuo mafola ia ʻi māmani. Kapau ʻe langa fuʻu maka ia heni, heʻikai ke maʻu ʻe ha kiʻi fāmili ia mei ʻAfilika, Manila, Filipaini, mo e ngaahi motu kehekehe ʻi māmani ʻoku ʻikai ke nau maʻu ha kola feʻunga ʻi honau nima, ke nau feinga mai ki Sōleki ni pe te nau feinga ki he feituʻu ko ia ʻe langa ai e maka, ʻo kapau naʻa nau fakakaukau pehē ke nau ō mai ʻo sio he maka ko eni. Ko ia naʻa nau fakakaukau ʻena meʻa ʻe takitaha nofo pē kakai he ngaahi feituʻu kehekehe mo e fonua ʻoku nau nofo ai, ka te nau maʻu ha faingamālie ke sio mo mamata mo fanongo pe ke lau ʻi he fakamanatu ko ia te nau fai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Ne mau ongoʻi ke fokotuʻu ha maka fakamanatu kalanite, pe maka mo ha fakalea, ʻe hiki kae ʻikai tongitongi ʻi he maka lafalafa, ka ʻi he kakano ʻo e loto. Ko e meʻa leva ʻe ua naʻa nau sio ki ai. Ko e ʻai nai ha maka fakamanatu pe ʻe ha tohi ʻe tohi ai, hiki ai ngaahi fakamatala fekauʻaki mo e meʻa mahuʻinga ko ē naʻe hoko. Pe ko ʻenau feingaʻi ha faʻahinga meʻa ke ʻoua naʻa tohi ia he maka, kae tuku ke tohi ia ʻi he ngaahi maka lafalafa molū ʻo e loto. ʻO hangē ko e kikite ko ia naʻe fai ʻe ʻĪsaia. ʻO hangē meʻa naʻe fakaʻānaua ki ai ʻa Mōsese. Ke ʻoua naʻa ngata ʻa hono tohi ʻo e fekau ʻe 10 ʻi he ngaahi maka ʻi he moʻunga ʻo Sainai. Kae lava ke tau hanga ʻo ʻomai ia mei he ngaahi maka ko eni, pea tohi tongi ia ʻi hotau ngaahi loto. Ke lava ke tau fononga mo ia ʻi he ʻaho kotoa. Ke hoko ia ko e fakamanatu ʻo hangē ko e hoko ʻa e sākalamēniti ko e fakamanatu ʻo e ʻuluaki fuakava ʻoku tau fai heʻetau hū atu ki he hala ʻo e fuakava, ʻa ia ko e papitaiso mo e maʻu e meʻafoaki ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai ʻa e kau taki ko eni. Ke fakahoko ha fakakaukau pehē. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe pehē ʻi he fakalea ʻo e maka fakamanatu ne nau faʻu, ʻa ia ko e maka fakamanatu eni, ko e fakafoki mai ʻa e kakato ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ko ha fanongonongo ki māmani ʻo e taʻu 200. Naʻa nau fakakaukau ke fakahoko ha tohi ʻo ui ia ko e fanongonongo ki māmani. Ke fakamanatuʻi ki māmani. ʻIkai ke fakangata ai ki he kau mēmipa pē Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻikai. Ki māmani hono kotoa. ʻO fekauʻaki mo e meʻa fakaofo ko ia naʻe hoko ʻi he vaotā toputapu ko ia naʻe ʻalu ki ai e palōfita ko Siosefa Sāmita. Ko e meʻa naʻa nau loto taha ki ai. Ko e meʻa naʻe ongo mai ki honau ʻatamai mo honau loto mo honau laumālie. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Pea hoko atu leva ʻa e lau fakaʻosi ko ia ʻa e tohi. Ko ha maka fakamanatu ia ʻo ʻikai ki he ʻuluaki mata meʻa hā mai pē, ka ki he meʻa kotoa pē kuo fai ʻe Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku kei fai pē ʻe Sīsū Kalaisi talu mei ai. Naʻe kamata hono fakafoki mai ʻo ʻene ongoongolelei ʻi he taimi naʻe tafoki ai ha taha ki he ʻOtua ʻo fanongo kiate ia. Ko e ʻuluaki sitepu eni. Hangē ko ia ko e lea naʻe fai ʻe he tangata 70 ko ia ko Vai Sikahema. Ko e sequential order. Ko e foʻi lea fakapilitānia ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakasitepu. Te tau kamata maʻu pē mei he sitepu ʻuluaki pea tau manga ai. ʻO hangē ko ia ko e foʻi vitiō ko ia naʻe ʻomai mei he kau taki fakaʻēlia ko ia ki ʻIutā ni hono kotoa, naʻa tau mamata ki ai he Sāpate kuo maliu atu. ʻO fekauʻaki mo e hala ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku ne tataki kitautolu ke tau aʻusia hotau fakamoʻui mo hotau hākeakiʻi. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi sitepu ʻoku tau manga ai ke tau aʻusia ʻa e tumutumu ko ia ʻo e feinga, ko e hākeakiʻi ʻi he nāunau ʻuluaki fakasilesitiale. ʻA ia ʻoku kamata ia ʻaki ʻa e papitaiso, foaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, hoko e sākalamēniti ko hono fakamanatua, pea maʻu ai ʻa e mālohi mo e mafai ʻo e Puletapu faka-Melekiseteki, ʻa ia ko e fakapapau mo e fuakava ʻo e puletapu, maʻu ʻa e ʻenitaumeni, pea fakaʻosi ʻaki ʻa e sila ʻi he temipale. Ko e ngaahi sequence ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tangata Tonga ko ia ko Wise Kahema. Ko e ngaahi sitepu ia kuo pau ke tau fou ai. Ko e ʻuhinga ia mo e fakaʻamu ko ia ʻa e kiʻi konga naʻa ku lave ko ē ki ai. Hoko atu hono fakaʻosi pē, ʻoku kei hokohoko atu pē ia ʻi he founga tatau. Ko e loto pē taha, aʻusia toputapu ʻe taha, ʻi he taimi ʻe taha, kau ai koe pea mo au. Ko e kiʻi talateu ia kuo ʻomai ʻe he tohi lēsoni ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau fakakaukau ki he mahuʻinga ko ia ʻo e maka fakamanatu ko ia pe ko e tohi naʻe ʻomai ko ia pea mei he kau taki. ʻI he Siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai ai ʻa e ngaahi meʻa ʻe ua ko eni, ʻa ia te tau lave ki ai pea tau toki ʻalu ki he tohi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e fanongonongo ki māmani. Pea toe ʻi ai leva pea mo e meʻa ʻoku ui ko e fanongonongo, kapau ʻe tonu ʻeku manatu ki he foʻi lea faka-Tonga, sai pē te u ʻai pē foʻi lea fakapapālangi. Ko e ʻuluaki, ko e proclamation. Ko hono ua, ko e declaration. Pea ʻoku kehekehe ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko eni. Pea tuku pē ke u hanga ʻo ʻoatu mei heʻeku saati mahalo ʻe ko eni. Ko e hā e faikehekehe ko ia ʻo e proclamation pea mo e declaration? Ko e proclamation faka-Tonga ia ko e fanongonongo ki māmani. Ko e declaration ia pehē ko e fanongonongo fakamafaiʻi. Ko e fanongonongo ki māmani mo e fanongonongo fakamafaiʻi. ʻOku kehekehe ʻa e ongo foʻi fanongonongo ko eni. Ko e fanongonongo ia ko ē ki māmani, ko ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e kau taki ʻo e Siasi, ki he kakai kotoa pē, ki he lanu kotoa pē, ki he ngaahi lea kotoa pē, pea mo hai pē ʻoku moʻui ʻi he foʻi māmani fakamatelie ko eni. ʻOku fakataumuʻa ki ai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fanongonongo ki māmani. Ko e fanongonongo fakamafaiʻi ia, ʻoku fakatautefito pē ia ki he kāingalotu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻE lava pē ke toki ʻilo ki ai ʻa māmani. Lava pē ke nau hanga ʻo kūkoloʻi. ʻE lava pē ke nau fanongo talanoa ai. Ka ʻoku ʻomai pē foʻi fanongonongo ko ia ia ʻo lau ki he mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e fanongonongo ia ki māmani ia, ʻoku lau mai ia ke fanongo ki ai ʻa e tokotaha kotoa pē te nau maʻu ha faingamālie ke lau ai, pe fanongo ki ai, pe mamata ai ha foʻi vitiō ʻo fekauʻaki pea mo e fanongonongo ko ia. Ko e foʻi leva ko eni ko ē te tau ʻeke atu ko ē he ʻaho ni. Ko e ʻi ai ha fanongonongo fakamafaiʻi ʻe ua ʻi he siasi ʻi he taimi ni. Talu mei hono fokotuʻu ʻo e siasi ko eni ʻi he taʻu 1830 ʻo aʻu mai eni ki he 2024. Ko e foʻi fanongonongo fakamafaiʻi pē ʻe ua mātea kuo tuku mai ʻe he siasi ki he kāingalotu. Pea ko e leva feituʻu ia te ke ʻalu ʻo maʻu ai, kapau ʻoku ke fie ʻilo pe ʻoku tuʻu ʻi fē ia. Ko e telefoni eni ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi ho screen. Kapau te u ʻalu ki he Ngaahi Folofola, pea u ʻalu leva ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Kamata mei he vahe ʻoku tau ako ko eni ʻo lele ai ki he vahe fakaʻosi. ʻOku ʻasi leva ai pehē ai, ngaahi fanongonongo fakamafaiʻi, ʻa ia naʻa ku lave ki ai ua mātea pē. Ko ʻeku lomiʻi pē ko ē ʻuluaki, ʻoku ou lava leva ke u sio ki he fanongonongo fakamafaiʻi ko ia hono ʻuluaki. Pea u lau, pe ko e hā koā e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e kau taki ʻo e siasi, ki he mēmipa ʻo e siasi. Meʻa tatau pē te u toe fakahoko, ʻeku lomiʻi ko ia ʻa e ua, ko e fanongonongo fakamafaiʻi ena ʻa hono ua. ʻA ia ko e feituʻu ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fanongonongo fakamafaiʻi, kapau ʻoku ke fie ʻilo pe ʻoku maʻu ʻi fē, pea kapau ʻoku ke fie ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku ʻi loto ʻi he fanongonongo fakamafaiʻi ko eni, te ke toki lava koe ʻo ʻalu ʻo sio ki ai. Ko e fehuʻi leva ʻe taha ʻoku pehē, ko e fanongonongo ki māmani eni ʻe fiha ʻi he siasi ko eni. Pe ko e proclamation eni ʻe fiha ʻoku tau maʻu ʻi hotau siasi. Ko e fanongonongo ki māmani ʻe ono ʻoku maʻu ʻe he siasi ko eni. Ko e fakamuimui taha, ʻa e 2020. Ko e ʻuluaki fanongonongo ki māmani ia, naʻe fai ia ʻi Sānuali ʻaho 15, 1841, ʻa ia naʻe fakamoʻoni nima ki he fanongonongo ia ko eni, ʻa Siosefa Sāmita, palōfita, palesiteni ʻo e Siasi, tokoni ki ai ʻa Sitenei Likitoni, pea mo Hailame Sāmita. ʻI he taʻu 1841, kuo tokolahi ange ʻa e kau mēmipa ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ia ʻi Pilitānia, ʻi ʻAmelika ni pe ʻi ha toe fonua. Pea naʻe fai leva e fanongonongo ko eni, ke nau haʻu mei Pilitānia ki ʻAmelika ni ʻo ō mai ki Nāvū, ʻo tokoni ki hono langa ko ia ʻo e Siasi ʻi heni. Ka ko e ʻuhinga e fanongonongo ko eni naʻe fai ko eni ʻi he 1841, naʻe fakataumuʻa pē ia ki he kāingalotu pe ko e kau papi ului ko ia ʻi Pilitānia, ke nau haʻu ki heni ke tokoni ki hono langa ko ia ʻo e Siasi. Ko e fanongonongo ko ia hono ua, naʻe fai ia ʻi ʻEpeleli ʻaho 6 ʻo e 1845. ʻA ia naʻe fai ia ʻe he kau ʻaposetolo ko ia ʻo e Siasi ni, pea naʻe fai ia mei Livapulu ʻi ʻIngilani. Ko e foʻi fanongonongo ia. Fakapoongi foki ʻa Siosefa Sāmita ia mo Hailame ʻi he taʻu 1844. Pea naʻe ʻamanaki tokua ʻa e kau fakatanga, ʻamanaki ʻa ʻAmelika ni, ʻamanaki e kakai ko ia naʻe nofo fonua ko ia ʻi Mīsuli, ʻa ia naʻa nau hanga ko ē ʻo tuʻutuʻuni he Kōvana Boggs ke fakaʻauha ʻa e kau Māmonga. Pea nau ʻamanaki he taimi ko ē naʻe tāmateʻi ai e palōfita, ʻe mate ʻaupito. Heʻikai toe ongona ʻa e siasi ʻoku ui ko e kau Māmonga, pe ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻI he taimi ko eni, ko e tokolahi taha ʻo e kau ʻaposetolo, naʻa nau ʻi ʻIngilani nautolu, ʻi Pilitānia. Pea naʻa nau fai leva e fanongonongo ko eni ke fakapapauʻi ki he kāingalotu ʻoku kei hoko pē ʻa Kalaisi ko e ʻulu ia ki hono siasi. Neongo kuo mole atu ʻa e taki, ʻa e palōfita, ka ne hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻutuʻu ʻa hono siasi, ke ʻi ai e palōfita mo e ongo tokoni mo e kōlomu ʻe toko 12. Pea ko e tuʻutuʻuni naʻa ne ʻoange, ka ʻi ai ha taimi ʻe mālōlō ai e palōfita, ʻoku foki hifo e toko ua ko ia ki he toenga ʻo e toko 12. Pea hoko leva ʻa e toko 14 ko ia ko e foʻi sino ia ʻoku ne hanga puleʻi, pe ko e foʻi kōlomu ia ʻoku ne hanga puleʻi ko ia ʻa e siasi, kae ʻoua leva kuo toe fokotuʻu ʻa e palōfita mo hono ongo tokoni. Ko e meʻa naʻe tokanga ki ai e kau ʻaposetolo ʻi he taʻu 1845, ke fakamahinoʻi ki he loto ʻo e mēmipa mo māmani, naʻa mou ʻamanaki ʻe moutolu ko e taimi naʻe fakapoongi ai e palōfita mo hono toko ua, pehē tokua kuo mate ʻaupito ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Tau sio leva ki he fanongonongo ko ia hono tolu. Naʻe hoko ia ʻi ʻOkatopa, ʻaho 21, 1865. ʻA ia naʻe fai ia ʻe Pilikihami ʻIongi pea mo e toko 12, ʻi he taimi naʻa nau aʻu mai ai ki he teleʻa ko eni, ki he ano māsima. ʻA ia naʻe fakataumuʻa ʻa e fanongonongo ko eni, ʻikai ke fakangata pē ki he kāingalotu, pea ki māmani, ki he natula moʻoni ko ia ʻo e ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ia naʻe sio ki ai pe mamata ki ai ʻa Siosefa Sāmita ʻi he vaotā toputapu. Ke ʻasi mai ʻa e maama, pea ne sio mamata ki ha ongo tangata ʻe toko ua. ʻIkai ke na toko taha, ke leʻo kehekehe. Sino māvahevahe ʻe ua. Pea lea ʻa e taha ʻo pehē ange kia Siosefa Sāmita, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, fanongo kiate ia. Pea akoʻi leva ʻa e tokāteline totonu ko ia, ʻa e tefitoʻi moʻoni fakalangi mo fakaʻotua ko ia, talu mei he fokotuʻu ko ia ʻo e siasi. ʻE aʻu mai nei ki he 1865, fanongo talanoa ʻa Pilikihami ʻIongi mo e kau taki, kamata ke toe akoʻi ʻe ha niʻihi ia ʻi he kāingalotu ha fakahinohino taʻetotonu ʻo fekauʻaki mo e natula totonu ko ia ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe fiemaʻu ia ke fakatonutonuʻi fakasiasi, pea toe tala ki māmani ʻa e tui ko ia ʻa e siasi ni. Ko e fanongonongo ko ia hono fā, naʻe fai ai ʻi ʻEpeleli ʻaho 6, 1965, ʻa ia ko e hili ia taʻu ʻe 150 hono fokotuʻu ko ia e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Taimi ko eni ʻoku hoko ai ʻa Kimipolo ko e palōfita ki he siasi, pea ne fekauʻi leva ʻa Gordon B. Hinckley ke ne hanga ʻo lau ʻa e fanongonongo ko eni ʻo fekauʻaki mo hono toe fakafoki mai ʻo ongoongolelei, hono toe fokotuʻu ko ia e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne fokotuʻu ʻi he fuakava foʻou ʻi he maama motuʻa, kuo toe fokotuʻu ia ʻi he ʻaho ni. Ko e fanongonongo leva hono nima, Sepitema ʻaho 23, 1995. Mahalo ʻi he ngaahi fanongonongo ki māmani kotoa pē, ko e foʻi fanongonongo eni ʻoku tau anga maheni pea tau ʻiloʻi lelei. ʻA ia ko e fanongonongo ʻa e siasi ʻo fekauʻaki mo e fāmili. Ki he tui ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻo fakavaʻe ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, ki he meʻa ko ē ʻoku ui ko e fāmili. Ko e mali ʻa e tangata pea mo e fefine. Ko e kamataʻanga ia ʻo e fāmili. Pea ʻomai ai ha fānau. Ko e ʻiuniti mahuʻinga taha ia ʻi he siasi ko eni, ko e ʻiuniti mahuʻinga taha ia ʻi he nofo fakasōsiale mo e nofo fakasōsaieti. ʻA ia naʻe fakahoko ia ʻe Gordon B. Hinckley, ʻa ia naʻa ne lau eni ʻi he 1995. Pea he ʻaho ni leva te tau lave leva ki he fanongonongo ko ia naʻe fai ʻe Russell M. Nelson ʻi ʻEpeleli ʻo e 2020. ʻOfa pē naʻe tokoni ʻa e kiʻi fakamatala ko eni naʻa ku fai, ke ke hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e fanongonongo ki māmani, mo e fanongonongo fakamafaiʻi, pea mo e audience pe ko e kakai ko ia ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e ongo meʻa lalahi ʻe ua ko eni. Pea tau ʻiloʻi ai ko e hā e lahi ʻo e ngaahi fanongonongo fakamafaiʻi kuo ʻosi fakahoko kia koe pea mo au, pea mo e ngaahi fanongonongo ki māmani kuo fai kiate kitautolu, ʻo kau ai hotau fanga tokoua, pea mo e niʻihi kehe ko ia ʻoku tau kaungā fononga ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Te tau ʻalu leva ʻo sio ki he tohi fanongonongo ko ia ʻo e 2020. Pea te tau lau pē, kapau ʻe tau sio pē ki heʻetau taimi, pea tau lau ha ngaahi meʻa pē konga lalahi pē mei heni. Ko e kau palesiteni ʻuluaki, pea mo e fakataha alēlea ʻa e kau ʻaposetolo ʻe toko 12 ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Palakalafi ʻuluaki pehē ai: ʻOku mau fakahā ʻi he loto mālūʻia. Kamata ʻaki pē foʻi fanongonongo ko eni ʻa e foʻi lea ko e fakahā. Te tau sio he ngaahi palakalafi, te nau ngāueʻaki e foʻi lea ko e fakahā. ʻOku mau fakamoʻoniʻi, ʻoku mau fakaafeʻi. Ko e ngaahi veape ngāue ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ke ne tala mai kia koe ʻa e founga ʻoku nau hanga ʻo ʻomai ʻaki ʻa e fanongonongo ko eni, pea mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku akoʻi ʻe he fanongonongo ko ia ʻo e 2020. Pea mo e ngaahi lea ʻoku ne hanga fakamatalaʻi kia koe pea mo au ʻa e founga ko ia mo e faʻahinga loto mo e fakakaukau ʻoku nau maʻu ʻi he taimi ʻoku nau fakahoko mai ai ʻa e fanongonongo ko eni. Hangē ko e lau ko ē, ʻoku mau fakahā ʻi he loto mālūʻia. ʻIkai ke loto fakapuhapuhaʻa, pe he loto hīkisia, pe fakamālohi, pe fakakounaʻi, pe fakamanamanaʻi. ʻIkai. Ko hono tala mai kiate kitautolu ʻi he loto māʻulalo mo e loto mālūʻia. Hoko atu e lau ko ē palakalafi ʻo pehē: ʻOku ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fānau ʻi he puleʻanga kotoa pē ʻi he māmani. ʻUluaki meʻa naʻa nau tokanga ko ē ke mahino ki māmani hono kotoa, ʻoku ʻi ai ha ʻOtua moʻui. Pea ko e ʻOtua ko eni ʻoku fonu ia ʻi he ʻaloʻofa, mo e ʻofa, mo e angalelei, mo e faʻa fakamolemole, mo e meesi. Pea ko ʻene ʻofa ʻaʻana ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia ki ha kulupu, pe ko ha matakali, pe ko ha puleʻanga, pe ko ha fonua, pe ko ha siasi. Ko e ʻofa ʻoku ne fai ia ko eni, ʻoku ne fai ʻa e ʻofa ko eni ki heʻene fānau hono kotoa. Ko e ʻofa ʻoku ne maʻu. Sai, toki hanga leva he folofola ia ʻo tala mai kia koe pea mo au ʻa e ngaahi meʻa te ta fai ke nofoʻia ai ʻa e ʻofa fakaʻotua ko ia ʻia koe pea mo au. Ka ko hono fakalūkufua ko ʻene fānau koe pea mo au, pea ʻoku ne maʻu ʻa e ʻofa makehe kiate kitautolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e pakalafi. Kuo foaki mai ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻa e fanauʻi fakalangi, ʻa e moʻui taʻemafakatataua, mo e feilaulau fakalelei taʻefakangatangata ʻa hono ʻAlo ʻofaʻanga ko Sīsū Kalaisi. ʻOsi pē ʻenau fakahā mai kia koe pea mo au e faʻahinga ʻofa ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua ko e Tamai, nau hanga leva ʻo tala mai ʻa e ngāue makehe mo mahuʻinga mo fakaofo naʻe fakahoko ʻe hono ʻAlo, ʻa e Sīsū ko ia ko e Kalaisi. ʻA e misiona naʻa ne haʻu ke fakahoko ai ʻa e finangalo ʻo ʻene Tamai, koeʻuhi ko koe pea mo au. Pea hoko atu e konga fakaʻosi ko ia e lau. Naʻe toetuʻu ʻa Sīsū mo ikunaʻi ʻa e mate ʻaki e mālohi ʻo e Tamai. Ko ia hotau fakamoʻui, hotau faʻifaʻitakiʻanga, pea mo hotau huhuʻi. Fakamatalaʻi mai ʻe he toenga ʻa e ngāue ko ia naʻe fakahoko ʻe he Fakamoʻui. Ne kātekina ʻa e ngaahi fakatanga kotoa pē, kātekina e ngaahi mamahi kotoa pē, aʻu ki he tuʻunga naʻa ne toʻe ai ʻi he ngoue ko Ketisemani, ʻi heʻene lotu ki heʻene Tamai, ka faʻa lava muʻa, pea toʻo atu ʻa e ipu meiate au. Taimi naʻa ne tautau ai ʻi he ʻakau, ko e tangi naʻa ne fai, ʻE Tamai, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Ka naʻa ne kātaki, pea ne pekia, pea ne toetuʻu, pea ne hoko ia ko e huhuʻi, pea ne hoko ia ko e tuʻu vahaʻa, ko e taukapo ʻi hotau vahaʻa pea mo ʻetau Tamai ko ia ʻoku ʻi he langi. Ko e konga ʻuluaki ia. Konga hono ua ʻoku pehē ai: ʻI ha pongipongi fakaʻofoʻofa ʻi he taʻu ʻe 200 kuo hili, ʻi he faʻahitaʻu failau ʻo e 1820, naʻe fanongo ai ʻa e talavou ko Siosefa Sāmita ʻi heʻene fekumi ke ʻilo pe ko fē siasi ʻe kau ki ai. ʻO lotu ʻi he vaoʻakau ʻoku ofu mai ki hono ʻapi ʻi he fakatokelau ʻo Niu ʻIoke ʻi USA. Naʻe ʻi ai haʻane ngaahi fehuʻi fekauʻaki mo e fakamoʻoni ʻa hono laumālie, pea naʻa ne falala ʻe fakahinohinoʻi ia ʻe he ʻOtua. ʻI heʻetau ako ko ia he Tokāteline mo e Fuakava ʻi he taʻu ni, ʻoku kiʻi kehe siʻi ʻa e folofola ia ko eni. ʻOku ʻikai ko ha talanoa ia, hangē ko ʻetau sio ko ē he Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, aʻu mai ki he Tohi ʻa Molomona. Ko e ngaahi talanoa e ngaahi meʻa naʻe hoko. Ko e tohi Tokāteline mo e Fuakava ia, ko e tali ia ki ha ngaahi fehuʻi. Ko e meʻa naʻe maʻu mai e ngaahi fakahā ko ē ʻoku ʻamanaki ke tau ako ki ai. Ko ha meʻa naʻe ʻikai ke mahino kia Siosefa Sāmita mo ʻene kau ngāue. ʻIkai ke lava he ʻatamai fakanatula ke makupusi, pe ʻiloʻi pe maʻu mei fē, fai pē ʻenau lelei taha. Pea naʻe fai leva e fehuʻi. ʻA ia naʻe lau ko ē he palōfita ko Siosefa Sāmita ʻi he tohi Sēmisi vahe 1 veesi hono 15. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku masiva ʻi he ʻilo, ke ne kole ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻa ne ʻalu ai ko ē ki he kiʻi vao ʻakau ko eni. Ko e ʻuhinga naʻe tupu hake ia ʻi he taimi ko eni, fāʻeleʻi foki he taʻu 1805 ʻi Vermont ʻa Siosefa Sāmita. Hikihiki holo e kiʻi fāmili ko eni. Pea nau haʻu leva ia ʻo nofo ʻi Palamaila, Niu ʻIoke. ʻI heʻenau nofo ko ē ʻi Niu ʻIoke, ko e meʻa naʻe fai ʻe he kāinga naʻe moʻui ʻi he taimi ko eni, ko ʻenau hanga ʻo tālangaʻi pea aleaʻi pe ko fē ia ʻi he ngaahi siasi ʻo e taimi ko ia ʻoku totonu ke nau kau ki ai. Ko e fehuʻi ia naʻe ʻi he ʻatamai ʻo e talavou ko eni. Ko e ʻuhinga ko e lahi e ngaahi siasi, ko e kehekehe e ngaahi tokāteline, ko e kehekehe e ngaahi tui. Pea fakakaukau leva ʻa e talavou ko eni, ko e meʻa lelei taha ko ia te ne lava ke fai, ko ʻene ʻalu ke fehuʻi fakahangatonu ki he ʻOtua, hili ʻene lau ko ia ʻa e tohi ʻa Sēmisi. Ne teʻeki ai ha potu folofola ia ʻe ongo mamafa pē ki he loto ʻo e talavou ko eni. Pea naʻa ne pehē ʻi hono loto, kapau ko e palōmesi eni, tuku muʻa ke u hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Ko e meʻa ʻoku ʻomai he konga ia ko eni ʻi he fanongonongo ki māmani, ke tala ki māmani kotoa. ʻOku ʻikai ke fakangatangata ʻa e fakahā fakafoʻituitui ia ko eni kia Siosefa Sāmita pē taha. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻeni ʻa e ʻOtua ko e Tamai kiate kitautolu ko ʻene fānau, ʻoku ʻi ai e vā fetuʻutaki te tau lava ke fokotuʻu ʻi hotau vaha, ke lava ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha tali fakafoʻituitui kuo ʻosi ngaohi pē ia maʻau, tailor-made pē ia kia koe, mo hoʻo fiemaʻu, mo hoʻo faingataʻaʻia, mo e ngaahi fehuʻi ko ia ʻoku ke toʻo holo ʻi hoʻo fakakaukau, ʻi hoʻo fononga ko ē hala fononga ki he fakamoʻui pea mo e hākeakiʻi. Ko e tefitoʻi moʻoni, ko e tefitoʻi tokāteline ʻoku fakaʻamu ko ē tohi fanongonongo ko ē 266 ke mahino kiate kitautolu. ʻOua naʻa tau pehē tautolu ko Siosefa Sāmita ʻoku ne maʻu e faingamālie ko ē. ʻIkai. Te ke lava ʻe koe, te u lava ʻe au. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ta faingataʻaʻia ai? Fai hota lelei taha ke fakatotoloʻi pea fekumi, pea feingaʻi ke solova. Pea ta hanga leva ʻo ʻave ʻeta palani ngāue ko ia ki he ʻOtua. Ke ne hanga ʻo tala mai ki ho laumālie pe ʻoku moʻoni ia, pe ʻoku totonu, pe ko ha meʻa ia ʻe lelei fakalūkufua kiate koe mo ho fāmili, pe ʻikai. Ko e tefitoʻi moʻoni ia ʻoku akoʻi mai ʻe he konga mahuʻinga ko eni ʻi he fanongonongo. Hoko atu e lau ko ia ʻa e fanongonongo. ʻOku mau fakahā ʻi he loto fakatōkilalo. Tala mai he kau tama ko eni, toko 15 ko eni. Mau toe fakahā atu e meʻa ʻoku mau ʻamanaki ke u lau atu ʻe au e konga ko eni ʻi he loto fakatōkilalo. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taimi ia te nau pehē mai, mau tala atu kia moutolu ke mou fai eni. Ko e meʻa eni totonu ke mou fai. Ko e foʻi fakalea pē, ʻoku mau fakahā ʻa e meʻa ko eni kiate kimoutolu ʻi he loto fakatōkilalo. Tau sio ange pe ko e hā e meʻa ʻoku nau tokanga mai ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e paragraph ko eni. Ko e tali ki he lotu ʻa Siosefa, naʻe hā mai ai kiate ia ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea naʻe kamata ai e fakafoki mai ʻo e meʻa kotoa pē, ʻo hangē ko ia ne tomuʻa kikiteʻi. ʻi he Tohi Tapu. He mata meʻa hā mai ko eni, naʻa ne ʻilo ai naʻe hili e pekia ʻa e fuofua kau ʻaposetolo, naʻe mole mei māmani ʻa e Siasi ʻo Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou. Pea ʻe hoko ʻa Siosefa Sāmita ko ha konga mahuʻinga ʻo hono fakafoki mai ʻo e ngaahi meʻa ko ia naʻe mole ko ia, talanoa ki ai ʻa e sētesi ko ia ʻi ʻolunga ʻi ai. Ko e meʻa naʻe mahino ko ē kia Siosefa Sāmita, ko e meʻa ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he siasi ʻoku tau kau ai. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau loto ke tau tala ki māmani pea fakahā ki māmani pea fakamoʻoni ki māmani pea fakaafeʻi ʻa māmani ke nau fanongo ki ai, ʻa e talanoa mālie mo mahuʻinga ko eni. Mahalo ko e siasi pē eni ʻe taha pe ko e kautaha lotu pē eni ʻe taha ʻi heʻeku ʻiloʻi ʻoku nau taukaveʻi ʻo pehē naʻe ʻikai ke mapaki mai e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni mei ha toe kautaha lotu. Naʻe ʻikai ke fakavaʻe tokua ʻa hono fokotuʻu e siasi ko eni mei ha talatukufakaholo ʻo pehē naʻe tukuʻau mai mei he kau palōfita ko ia pe ko e kau ʻaposetolo ko ia ʻa Sīsū Kalaisi ʻi muʻa, ʻo hangē ko e ngaahi kautaha lotu lahi ʻi māmani ʻi he ʻaho ni. ʻOku nau hanga taukaveʻi ko honau tupuʻanga ko ha tangata ʻa ia naʻe kau ki ha siasi ʻe taha, pea naʻa ne mavahe mai mei ai mo ha ngaahi fakakaukau ʻoku toe lelei ange, ʻo ne fokotuʻu ʻe ia hano siasi. ʻOku ʻikai ke pehē e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e meʻa ʻoku tau hanga tautolu ʻo fakahā ki māmani, naʻe kamata ʻa e fakafoki mai ʻo e siasi ko eni mo hono fokotuʻu naʻe kamata ia ʻi he ʻuluaki mata meʻa hā mai ko eni. ʻI he hā mai ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ki he tokotaha ko eni. Pea mei ai ki he taʻu 1830, 1820, 30, naʻe fekauʻi ke ne fokotuʻu ai ʻa hono siasi. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi hono siasi mei ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻo hoko atu mei he ʻaho ni ki muʻa, ko hono toe fakafoki mai ongoongolelei ko eni ia, ko e meʻa ʻoku hoko fakaʻaho. ʻA ia ko e ngaahi feliuliuaki ʻoku tau sio ki ai hotau siasi. He ko e ongoing process eni ia. ʻIkai ke pehē kuo ʻosi, kuo kakato, kuo tuʻu maʻu. Ka ʻi ai pē hono ngaahi fakalahi, hono ngaahi fuli, hono tānaki. Ka ko e kaveinga ia ʻoku tau taukaveʻi ki māmani, naʻe fokotuʻu ʻa e siasi ko eni, ʻikai ʻe ha tangata, kae meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua mo hono ʻAlo ha tangata ʻo hangē pē ko koe mo au naʻe ʻi ai hono ngaahi vaivai, ke fokotuʻu ai ʻa hono siasi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi fanongonongo. Palakalafo ko eni ʻoku nau kamata ʻaki e foʻi lea ko ia pē ʻoku mau fakamoʻoniʻi. Nau ʻalu eni mei he fakahā, proclaim, ki he fakamoʻoniʻi. We testify. ʻOku mau fakamoʻoniʻi. Ko e meʻa ko eni te mau lave ki ai he konga ko eni, ʻoku mau hanga fakamoʻoniʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa te mau lave ki ai, ko e meʻa ʻoku fakaʻotua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻOku mau fakamoʻoniʻi naʻe ʻomi ha kau talafekau fakalangi ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e Tamai mo e ʻAlo, ʻo fakahinohinoʻi ʻa Siosefa Sāmita mo toe fokotuʻu e Siasi ʻo Sīsū kalasi. Ko e meʻa naʻa ku hanga fakamoʻoni, talu meia Siosefa Sāmita ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kuo ʻi ai ha kau talafekau fakalangi kuo ʻomai. Naʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso ʻo ne ʻomai ʻa e mafai ʻo e puletapu faka-ʻĒlone. ʻA e kī ko ia ki he fai papitaiso kia Siosefa Sāmita. Naʻe hā mai ʻa Pita, Sēmisi mo Sione ʻo ʻomai ki ai ʻa e lakanga faka-Melekiseteki. Naʻe hā mai ʻa Mōsese kia Siosefa Sāmita ʻi he temipale ko ia Ketilani ʻOhaiō, ke foaki ki ai e ngaahi kī hono tānaki ko ia e faʻahinga tokoua ʻo ʻIsileli. Naʻe hā mai ʻa ʻIlaisa mo hono kuonga fakakosipeli. Naʻe hā mai ʻa ʻIlaisiā ʻo ʻomai ʻa e kī ko ia mo e mālohi mo e mafai hono haʻi ʻi māmani pea haʻi ʻi he langi, pea vete ʻi māmani pea vete ʻa e ngaahi meʻa ʻoku vete ko ia ʻi he langi. Naʻe toe haʻu mo e kakai kehe ʻo nau haʻu kia Siosefa Sāmita ke akoʻi, ke hinoiʻi, ke fakahinohinoʻi, ke tataki, pea talaange ki ai ʻa e anga ko ia hono fokotuʻu ʻa e siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne fokotuʻu ko ē taimi naʻa ne ʻi māmani ai ʻi he fonua motuʻa. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Naʻe fakafoki mai ʻe Sione Papitaiso kuo toetuʻu ʻa e mafai ke papitaiso ʻi he fakauke fakamolemole ʻa e ngaahi angahala. Naʻe hanga ʻe he toko tolu ʻi he fuofua kau ʻaposetolo, Pita, Sēmisi pea mo Sione, fakafoki mai e tuʻunga fakaʻaposetolo, mo e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, pe ko Melekiseteki. Naʻe ʻomai foki ʻe he niʻihi kehe kau ai ʻa ʻIlaisiā, ʻa ia naʻa ne fakafoki mai e mafai ke fakatahaʻi e ngaahi fāmili taʻengata, ʻi he ngaahi vā fetuʻutaki taʻengata, ʻoku ope atu ʻi he mate. ʻUluaki meʻa ʻoku nau fakamoʻoni ki ai. Ko e fakamoʻoni eni hono ua ʻoku nau ʻomai. Mau fakamoʻoni foki naʻe foaki kia Siosefa Sāmita ʻa e meʻafoaki mo e māfimafi ʻo e ʻOtua ke liliu ha lēkooti fakakuonga muʻa. Ko e Tohi ʻa Molomona, ko ha fakamoʻoni ʻe taha ʻo Sīsū Kalaisi. Hanga leva ʻe he kau ʻaposetolo ʻo ʻomai ha fakamoʻoni kiate kitautolu ʻo fekauʻaki mo e mahuʻinga ko ia e Tohi ʻa Molomona ki he kautaha lotu ko ia pe ko e siasi ʻoku ta kau ai. Pehē tokua ʻe he fakahinohino ko ia ʻa e kau taki ko ia hotau siasi. Nau pehē ko e Tohi ʻa Molomona ko e makatuʻuloto ia ʻi he siasi ʻoku ta kau ai. Ko e keystone of our religion ʻa e Tohi ʻa Molomona. Pea ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ko e capstone ia ʻo e siasi ʻoku ta kau ai. Pea naʻe ʻoange ʻa e mālohi ko ia ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita ke ne hanga ʻo liliu ha lēkooti ʻi he lea Reformed Egyptian, pe ko e lea fakaʻIsipite, ki he lea fakapilitānia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta tui ai, pea ta fakamoʻoniʻi ki māmani, ko e Tohi ʻa Molomona, ko e tohi ia ʻoku liliu tonu taha ʻe he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻikai ke toe foua mai ʻa e tohi ko eni ʻi ha ngaahi lea. Naʻe hangatonu pē ia kia koe pea mo au ʻi he lea fakapilitānia. Pea naʻe fakahoko ʻa e ngāue fakaofo ko eni ʻi he mālohi mo e mafai ʻo e ʻOtua ʻia Siosefa Sāmita. Ha kiʻi tamasiʻi naʻe ʻikai ke ako. ʻIkai ke maʻu ha toketā fakamāmani ia mei ha ʻunivēsiti. Pe ʻalu ki ha ʻapiako fakalotu ʻo maʻu ha toketā mei ai. Ka naʻe hanga ʻe he kau talafekau fakalangi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo akoʻi ʻa e tokotaha ko eni. Pea ueʻi ia, pea fakahinohinoʻi ia ke ne hanga ʻo liliu ʻa e tohi ko ia ʻa Molomona mei he tuʻunga naʻe ʻi ai kimuʻa ki ha tuʻunga ʻe mahino kia koe pea mo au. ʻA ia ko ha tohi naʻe hanga ʻe he kau tangata ʻi muʻa ʻo tauhi pea fakamāʻopoʻopo ko ʻenau sio mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ke hoko ʻa e tohi ko eni ko ha mape faifolau ia kia koe pea mo au, ʻa ia naʻa tau toki situʻa mei ai ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko e talanoa ia ki ha sivilaise mo ha kakai ia ʻi he kuonga ko ia, ka ʻoku ta ako kitaua mei ai. Ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ia, ko e tohi ia ʻa koe pea mo au ʻi hota ʻaho. Ko e tali ia ʻo ha ngaahi fehuʻi ʻa ia ʻoku ta kei fekuki mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai e fanongonongo ko eni. Ki he taimi ko ē te ta ako ai e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ʻi he toenga ʻo e taʻu ni, ke mahuʻinga mālie kia koe pea mo au ʻa e ʻuhinga ʻo e ngaahi folofola fakaʻotua ko eni, mo e founga naʻe fakafoki mai ai ʻa hono siasi, pea mo e founga naʻe ui ai e tokotaha ko eni ke hoko ko e meʻangāue ʻi he toʻukupu ko ia ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻOku fakakau ʻi he ngaahi peesi ʻo e fakamatala toputapu ni ha fakamatala ki he ngāue Mahalo ko e kiʻi konga ia ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ai, kau pehē ai ka foʻi konga, he konga hoko ko eni. ʻOku akoʻi ai e taumuʻa ʻo e moʻui, ʻa e moʻui mo fakamatalaʻi e tokāteline ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku fakatefito ai e taumuʻa ko ia. ʻI heʻene hoko ko ha folofola tokoni ki he Tohi Tapu, ʻoku fakamoʻoni ʻa e Tohi ʻa Molomona ko e faʻahinga kotoa pē ʻo e tangata, ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine kinautolu ʻo ha Tamai ʻi Hēvani ʻofa. ʻOku ʻi ai haʻane palani fakalangi ki heʻetau moʻui, pea ʻoku folofola mai foki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻi he kuonga ni ʻo hangē ko ia ʻi he kuonga muʻa. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke fakangata pē ʻene folofola mai ki he kuonga ko ia kuo hili. Naʻe ʻikai ke ngata pē ki he kāinga he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa. Naʻe ʻikai ke ngata ki he kāinga ko ia ʻi he Fuakava Foʻou. Naʻe ʻikai ke ngata pē ki he kāinga ko ē Tohi Molomona. Ka ʻoku toe ope mai ʻa ʻene ʻofa mo ʻene folofola mo ʻene tokanga kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e palakalafi ko ia ʻoku hoko. Pehē ai: ʻOku mau fakahā ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻi he ʻaho 6 ʻo ʻEpeleli 1830, ko hono fakafoki mai ia ʻo e Siasi ʻo Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou. ʻIkai ko e siasi eni ia ʻo Siosefa Sāmita. ʻIkai ko ha siasi ia ʻo Brigham Young. ʻOku ʻikai ko ha siasi ia ʻo Spencer W. Kimball. ʻIkai ko ha siasi ia ʻo Gordon B. Hinckley. ʻOku ʻikai ko ha siasi ia ʻo Russell M. Nelson. Ko e Siasi ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻulu ia, ko e fanongonongo ʻoku tau tala ko ē ki māmani. Ke ʻilo ʻe māmani kotoa pē, ko e siasi ia ko eni, ʻikai ko ha siasi ia ʻo ha tangata. ʻO hangē ko e fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kāingalotu ki he ʻOtua pē ʻi he Tohi ʻa Molomona, ʻe fakahingoa nai ʻa ho siasi kia hai? Ko e hā e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki? ʻOku mou ako pē folofola, ʻoku ʻikai te mou ʻilo moutolu e meʻa ʻoku tuʻu ai. He ka ui ha siasi ki ha hingoa ʻo ha tangata, ko e siasi pē ia ʻo e tangata ko ia. Ka ʻo kapau ko e siasi ʻo e ʻOtua pea fakavaʻe ʻi hono ngaahi tokāteline mo hono ngaahi tefitoʻi moʻoni mo ʻene ngaahi folofola, ʻoku hoko ia ko hoku siasi. Foʻi fakahinohino ia ʻoku black and white. ʻIkai ke toe ʻuliʻuli lātai. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaoʻaofia ia ʻe taha ʻi ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka naʻe lava pē ke ui ko e Siasi ʻo Siosefa Sāmita. Naʻe ʻikai faingataʻa ia. Ka ʻoku ʻikai foki ko e siasi eni ia ʻo Siosefa Sāmita. ʻOku ʻikai ko ha siasi eni ia ʻoku ʻulu ki ai ha tangata. ʻOku ʻikai ko ha siasi eni ia ʻoku tuʻutuʻuni ki ai ha taha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha mo hano loto fai he siasi ko eni. Ko e meʻa ia naʻe ui ai ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. He ko ia pē ia taha ʻoku ʻulu ki he siasi ko eni. Ko e kapiteni ia Ko e ʻeikivaka ia. Pea ʻoku tau loto ke ʻiloʻi ʻe māmani ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko hono toe fakafoki mai ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ko ia ʻi he kuonga kimuʻa. Hoko atu e lau ko ia. Pehē ai, ʻoku fakavaʻe ʻa e Siasi ni ʻi he moʻui haohaoa mo hono fungani makatuliki ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene fakalelei taʻefakangatangata mo e toetuʻu moʻoni. ʻOku fakavaʻe ʻa e Siasi ia ko eni ʻi he maka ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke toe fakavaʻe ia ʻi ha meʻa. ʻO hangē ko e talanoa ko ia ʻi he folofola ki he tangata poto mo e tangata hamumu. Naʻe langa ʻe he tangata poto hono fale ʻoʻona ʻi he funga maka, ʻo fakavaʻe pea vili ʻa e fakavaʻe ʻo e fale ki he funga maka ko ia. ʻO hangē ko ia ʻoku hoko ki he temipale ko ia ʻi Sōleki. Naʻe toʻo ʻa e hikifuʻu ʻa e fale ko eni, kae fakaleleiʻi hono fakavaʻe ke lava ke tolonga ʻa e fale ko eni ke aʻu atu ki he nofo tuʻi. Ko e Siasi ko eni naʻe ʻamanaki ʻa e fili ko ia ʻa e Siasi ni mo Sētane mo e niʻihi naʻa nau kau fakataha he kuonga muʻa, te nau hanga ʻo tāmateʻi, pe te nau hanga ʻo lōmakiʻi ʻa e Siasi ko eni ʻi he taimi naʻa nau tāmateʻi ai pea fakapoongi e palōfita. Ka naʻe ʻikai ke fakavaʻe e Siasi ia ko eni ʻa Siosefa Sāmita. ʻOku tupulaki ia pea fakautuutu ʻene tupulaki, he ʻoku fakavaʻe pē ia ʻia Sīsū Kalaisi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Kuo toe ui ʻe Sīsū Kalaisi ha kau ʻaposetolo mo foaki kiate kinautolu e mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai ha kau tangata kuo ʻosi uiuiʻi pea fakanofo ke hoko ko e kau ʻaposetolo. Pea ʻoange leva ki ai ʻa e mafai fakaʻotua ko ia ʻo e lakanga fakaʻaposetolo ke nau hanga ʻo tataki ʻa hono Siasi. Ko e fokotuʻutuʻu tatau pē naʻe fai ʻi he Siasi ko ia ʻo Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou. Naʻa ne ui ha kau ʻaposetolo ʻe toko 12. ʻA ia naʻe hoko ʻa Pita ko e palesiteni, pe ko e ʻaposetolo fika ʻuluaki, pe ko e taki ia ki he kau ʻaposetolo. Tokoni ki ai ʻa Sēmisi pea mo Sione. Ko e fokotuʻutuʻu tatau pē, ko e ngaahi lakanga mo e ngaahi fatongia tatau tofu. ʻA ia naʻe fakaʻaongaʻi ʻe Sīsū Kalaisi ʻi heni, kuo ne toe fakafoki mai ʻaki ʻa hono Siasi, pea ʻomai mo e ngaahi fatongia ko eni ʻo ʻai ki ai. ʻO hangē ko ʻene talaange, kapau ʻoku ʻikai ke langa ia ʻi heʻeku ngaahi tokāteline mo e founga ʻoku ou fokotuʻu ʻaki ʻeku Siasi, ʻikai ko e Siasi ʻoʻoku. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e Siasi ʻo e ʻOtua, hono faʻunga mo hono fokotuʻutuʻu, ʻoku fakataipe ia ki he founga naʻe ngāueʻaki ʻe he kau tangata ko ia mo Kalaisi ʻi muʻa. Hoko atu e laine, kuo ʻosi eni ha taʻu ʻe 200 talu mei hono fakamataʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ʻofaʻanga ko Sīsū Kalaisi ʻa e fakafoki mai ko eni ʻo e ongoongolelei. Kuo tali ʻe he laui miliona ʻi he funga ʻo māmani ʻa e ʻilo ki he ngaahi meʻa ko eni naʻe kikiteʻi ʻe hoko. Kikiteʻi ʻi he Fuakava Motuʻa. Kikiteʻi e ngāue fakaofo ko eni ʻi he Tohi ʻa Molomona. ʻO nau tala mai pē hingoa e tama ko ē ʻe fakahoko ai e ngāue ko eni. Pea pea kamataʻi ʻa e ngāue fakaofo ko eni hono toe fakafoki mai ʻo e ongoongolelei ʻe he ʻOtua ko e Tamai, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea te u lau fakaʻosi atu pē konga ko eni. ʻOku mau fakahā loto fiefia ʻoku laka ki muʻa hono fakafoki mai ʻo e ongoongolelei ne talaʻofa, ʻi he hokohoko atu hono maʻu ʻo e fakahā. Siasi ko eni, ʻoku tataki ia ʻe he fakahā. ʻOku ʻi ai e fakahā ʻoku fai ki he kau taki māʻolunga, ko e loto ia mo e finangalo ʻOtua ki māmani. Hanga leva he kau taki fakalokale, taki fakalotofonua, ʻo poupouʻi, pea fakaʻatalahi e ngaahi fakahā ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe laka fakahā ia mei lalo ki ʻolunga. Ko e fakahā kotoa pē ki he siasi ko eni, ʻoku tafe mai ia mei he matavai, pea mei he maka ko ia ʻo e moʻui. Ko e vai ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi ʻoku tafe mai mei ai e ngaahi fakahā ki lalo. ʻOku ʻikai ke hava ke tafe hake mei lalo ki ʻolunga. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he siasi ni ke ʻilo ʻe māmani mo kitautolu e kāingalotu. Ko e siasi ko eni ʻoku tataki ʻi he fakahā, ʻi he fokotuʻutuʻu kuo ʻomai ʻe he ʻOtua. Pea tau takitaha nofo ki ai. Hiki ai. Hiki ho tuliki. Pea ka taimi ʻe tau hiki fakataha ai, ʻe malangalanga leva e ngāue. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻI he loto ʻapasia, mo e loto houngaʻia, pea ʻi heʻemau hoko ko ʻene kau ʻaposetolo, mo e fakaafeʻi, ko e foʻi fakaafe eni. ʻA e kakai kotoa pē ke nau ʻilo ʻo hangē ko ia ʻoku mau ʻilo, ʻoku fakaava mai ʻa e ngaahi langi. Feʻulaki fakaafe ke tau ʻilo ia. Taimi naʻe ʻave ai e ongoongolelei mei māmani, naʻe silaʻi tāpuni ʻo hangē ha palasa ʻa e langi meiate kitautolu. Taimi naʻe hā mai ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo kia Siosefa Sāmita, kuo toe fakaava ʻe he ʻOtua ʻa e vā fetuʻutaki ko ia kia koe pea mo au. Pea ʻoku fakaʻamu e kau taki ke ʻiloʻi ʻe māmani ko e foʻi vā fetuʻutaki ko ia kuo fakaʻatā mai. Pea tau feinga ke ngāueʻaki ʻa e founga ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi ʻo pehē ai. ʻOku mau fakamoʻoniʻi ʻoku fakahā mai ʻe he ʻOtua hono finangalo ki hono ngaahi foha, pea mo hono ngaahi ʻofefine. Ko e fakahā fakafoʻituitui ia, toe ʻatā ai kia koe pea mo au. Ko e fakahā ki he siasi, toe ʻatā ai kiate kitautolu fakafou mai ʻi hotau kau taki. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi ʻo pehē. ʻOku mau fakamoʻoni mo kinautolu ʻoku nau ako ʻi he faʻa lotu ʻa e pōpoaki ʻo hono fakafoki mai ʻa e ongoongolelei, pea ngāue ʻi he tui, ʻe tāpuekina kitautolu ke nau maʻu, ʻa kinautolu ke nau maʻu haʻanau fakamoʻoni ki hono fakalangi, pea ki hono taumuʻa ke teuteuʻi ʻa māmani ki he talaʻofa ʻe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ko e fakamoʻoni fakaʻosi ia, ko e fakaafe kuo fai ʻe he kau tangata ko eni ʻi he tohi fanongonongo ki māmani ko ia ʻo e 2020. ʻE kāinga ʻo e Peesi Honuaki Nālalafu, tuku muʻa ke tānaki atu ʻeku fakamoʻoni fakafoʻituitui ʻaʻaku. ʻOku ou ʻiloʻi pau pea u fakamoʻoniʻi ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe mamata ʻa Siosefa Sāmita ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻe haʻu ha kau talafekau fakalangi ʻo akoʻi pea tākiekina e tokotaha ko eni. Kuo toe fakafoki mai e mafai fakaʻotua ki māmani. Tautautefito ki he lakanga faka-Melekisēteki. Ke lava ai koe pea mo au ke ta aʻusia e ngaahi meʻa loloto fakalaumālie ko ia kuo teuaki ʻe he ʻOtua maʻa koe pea mo au. Pea ʻoku kei moʻui ʻa e kau tangata. Kau talu meia Siosefa Sāmita ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ko Russell M. Nelson. Ko e palōfita moʻui ia kuo uiuiʻi ʻe he ʻOtua ke ne hoko ko e fakafofonga, ko hono leʻo ʻo e fakatonga, ko e tangata leʻo ʻi he moʻunga, ke lea mai kia koe pea mo au. ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻoni eni. Pea ʻoku ou kole ki he ʻEiki ke ne tāpuekina kimoutolu e kau fanongo, ke mou ongoʻi ʻa e laumālie tatau ʻi heʻetau manga atu he 2025, ke tau hanga ʻo tali e ngaahi fehuʻi tatau naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita, ko ia ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ʻi he taʻu ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.